vasettula mini. Pà fà un vasettula mini ti ci voli dui ghjumeddi di lana di culori sfarenti, a siguletta, i tisori, una scatula di cunserva biota, una pistola è incodda. Metti l'incodda annant'à a scatula di cunserva è intorchjaci a siguletta finu à circa 2 centimetri. Fà listessu cù a lana di culori. Prima 2 centimetri di lana di un culori, po 2 centimetri di un altru culori. È tira quant'è tocca. À quandu fasciata tutta a scatula, eccu u vasettu prontu da mettaci i mini. Avà tocca à tè!